Чӑваш Енре ҫулталӑк вӗҫлениччен 72 культура ҫуртне ҫӗнетме палӑртнӑ. Ӗҫе федераци шайӗнчи тӗрлӗ программӑпа пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫал культура учрежденисене ҫӗклеме тата юсама федераципе республика хыснисенчен 605 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче Чӑваш Республикин культура министерстви иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗ. 2023-мӗш ҫула тӗллевсем лартрӗ. Культура тытӑмне укҫа хывасси юлашки 5 ҫулта пӗр хут ҫурӑ ӳснӗ. Кӑҫал та пӗлтӗрхинчен сахал мар, кӑшт ытларах пуласса шанаҫҫӗ ку тытӑмра ӗҫлекенсем. Федераци хыснинчен кӑҫал 400 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 2 хут ҫурӑ ытларах. 2022 ҫултан эпир Чӑваш Республикинче 4 клуб ҫӗклерӗмӗр. Халь 3 клуб пирӗн строиться тӑваҫҫӗ, унсӑр пуҫне 8 клуба ялта строить тумаллисене проектно-сметный документацине хатӗрлетпӗр. 2022 ҫулта паллах эпир тӗрлӗ пысӑк фестивальсем ирттертӗмӗр. Ача-пӑча фольклориадине 76 регионран пуҫтарса ирттертӗмӗр. Унсӑр пуҫне Раҫҫей карттине тӗрленӗ. 2023 ҫулта пирӗн паллах та плансем пысӑк. Эпир ҫак фестивальсене малалла тӑсса, сӑмахран, август уйӑхӗнче тӗрлӗ регионсене хамӑр патӗнче пуҫтарса фестиваль тепӗр хут ирттермелле. Ҫӗнтерӳ чиккисем патриотизм марафонӗ те кӑҫал малалла пырать. Мордва Республикинче ӑна пуш уйӑхӗнче ирттернӗ. Ака уйӑхӗнче Чулхулара, ҫу уйӑхӗнче Мари Республикинче йӗркелӗҫ. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене халалланӑ астӑвӑм комплексӗнче музей ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Культура ӗҫченӗсен кунне халалласа ку тытӑмра тӑрӑшакансене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи Ирҫе Ҫармӑс ялӗнчи Светлана Акшарова Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Юратнӑ ӗҫре вӑл 30 ҫул ӗҫлет. Ачасемпе тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Ваттисене те пуҫтаратпӑр, ҫамрӑксене те пуҫтаратпӑр, кружоксем йӗркелетпӗр. Кашни уйӑхра эпир тӗл пулса ачасемпе тӗрлӗрен тӗл пулусем ирттеретпӗр. Паллӑ ҫынсемпе, хамӑр ялтан тухнӑ паллӑ ҫынсемпе, пирӗн ялта питӗ паллӑ ҫынсем нумай. Вӗсем ҫинчен те, истори, ял историйӗ, чиркӳ историйӗ, шкул историйӗ ҫавсене тӗпчетпӗр. Кашни хӑйӗн вырӑнӗнче тӑрӑшса ӗҫлесен кӑна пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулать. Ҫакна культура тытӑмӗнче вӑй хуракансем аван ӑнланаҫҫӗ.